Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Syedara lôn, pat mantong neutinggai, sabe program FB Syekh Igam nyoe tateruskan laju dalam siaran, tapeukuat laju misi talanjutkan perjuangan. Pada prinsip jih nyan. Cuman dengan cara modern, secara tagunakan dengan pola hana payah plueng lam gli. Hana payah geutanyoe tatinggaikan keluarga di dalam gampông. Jadi nyan kheueh pola revolusi, pola setelah geutanyoe taevaluasi gagal perjuangan nyan sabe-sabe di saat ka lheueh beudé bak jaroe, baik masa DI dan TI, dan kemudian masa 1976, yang kemudian geutanyoe le that keureubeuen, tapi lagée sia-sia, tapeugah sia-sia, memang beutôi sia-sia, tapeugah lagée. Tapeugah lagée mantong. Mudah-mudahan ateueh keugagalan nyoe, ateueh keugagalan nyoe kheueh kemudian geutanyoe tateruskan. Tateruskan di fase nyoe, fase nyang MoU Helsinki nyoe, kemudian saboh su bék rayeuk that. Oke. MoU Helsinki nyang gagal nyoe kheueh menjadi alasan geutanyoe pakon jeuet tagerakkan kembali persoalan nyoe. Karena geutanyoe bék sampai dipeungeut, dipeungeut bahwa keureubeuen bansa begitu luar biasa. Kemudian lagée hana keujadian sapeue. Icok mangat meunan-meunan mantong. Lagée hana teuingat sapeue lé. Hanjeuet. Karena bansa Aceh nyoe saboh bansa na lam seujarah nyang ka lôn peugah, bansa Aceh nyang sigohlom na neugara Indonesia ka na neugara Aceh. Jadi, keujayaan Aceh nyoe leubeh ade, leubeh meusyeuhu bahwa saboh Aceh nyoe kon propinsi, saboh neugara. Tapi nyan sabe ka lôn peugah, neugara keuhilangan geutanyoe, kedaulatan geutanyoe, tajak jok. Indonesia hana jijak dijak prang geutanyoe, lagée Belanda, Jepang, nyan sabe ka lôn cerita. Nyan sumber jih, sumber masalah harôh tateupeue ilée. Beutôi, Teungku Andi Sanjaya. Jadi, uroe nyoe geutanyoe nyang tapeukuat, Teungku Andi, takumpanye mandum tanyoe, karena nyoe karena teknologi, bahwa bék lé tabi jak deungoe-deungoe ureuëng salah-salah nyan jak peubeutôi oleh penjilat. Beutôi that nyan, Teungku Andi Sanjaya. Lé nyan dijak bela lom, maté-maté jitem bela. Ka nyang penjilat-penjilat nyan. Geutanyoe nyang hana tamong dalam golongan penjilat beudôh. Nyan makna tapeuleumah bak donya Bansa Aceh nyoe kon bansa teurimong-teurimong meunan-meunan laju. Baroe tasaba, rak geutanyoe tasaba, takalon soe nyang hana galak damai. Mandum geutanyoe galak damai. Tapi kon damai meunoe, kon damai ipeutalu prang, dipeumeunyeurah. Nyoe teuh tapeugah talu prang hak di teuntra-teuntra nyan weueh até dia. Oh, kamoe hana meunyeurah. Kamoe hana talu prang, bèk na peugah-peugah talu prang. Nyan. Nyoe keuh nyang lôn jelaskan. Nyoe nyang jelaskan, alhamdulillah, ka meungerti. Ha, nyang barokon, "Oh, kamoe hana talu prang." Nyang biasa. Inoe hana jeuet kheun lé nyan. Baru sadar. Nyoe keuh peureulèe tabi keusadaran. Peureulèe tabi keusadaran. Antara geutanyoe nyang gohlom sadar, nyang ka sadar nyoe, tapeusadar rakan-rakan nyang gohlom sadar. Nyoe keuh tujuan lôn peugöt siaran langsung tiep uroe. Nyan ban lôn meuhabéh-habéh watèe. Lôn meuhabéh-habéh pikeran. Ha? Lôn jak peutrang peusoalan dilèe. Nyoe keuh geutanyoe uroe nyoe, alhamdulillah. Nyoe ka beurhasil. Misi tapeutrang nyoe ka beurhasil. Phon beurhasil, bansa Aceh ka geutu'oh kiban cara seumiké meurdehka. Nyoe umum jih, hana lé bacut-bacut toh beudé lôn keuneuk jak muprang. Nyan ka gadôh. Dead the loss, ka gadôh. Jadi mindset cok meurdehka kon muprang. Geupeugah lé wali lagèe nyan cit. Kon muprang. Kon muprang keukerasan cit. Tapi prang gagasan. Prang politik. Kon prang politik deungon pola lagèe jak peumeunyeurah lé jak peutamong partai, nyan kon prang politik. Nyan keuh, nyoe nyang padub-padub hai nyang lôn peutrang. Nyan partai politik, kon prang politik nyang geumaksud lé wali. Nyan adalah saboh sistem untuk dipeukuat huköm NKRI di Aceh untuk bèk lé bergerak prang politik untuk memerdekakan droe dari RI. Nyan keuh partai politik. Maka lôn peugah, meunyeurah atau dipeumeunyeurah nyoe menyakitkan. Meunyeurah atau dipeumeunyeurah, talu prang atau dipeutalu prang nyoe sangat menyakitkan. Dipeugöt sistem untuk bèk lé ék ureueng bergerak. Dipeupake ureueng, dipeugadôh watèe ureueng untuk peuanalisa MoU Helsinki nyan. Karena pakon? Dipeungeut, dipeugah deungon na partai keuh geutanyoe taprang politik, tacok meurdehka. Padahai nyan no sense. Hana nyan kheun wali. Kon nyan. Atatan nyan. Ha, jadi nyang na lam partai, jak peupake ureueng. Bèk tapeugah ngon seusama teuntra, geutanyoe lam rumoh, adoe aduen bisa mupake, gara-gara piléh partai. Lheueh nyan teuntra-teuntra nyang barokon na seumangat beujuang dipeupake deungon dijok piléhan-piléhan partai. Nyang ujong-ujong, mandum bansa Aceh nyoe ka sentimen seusama keudroe-droe, karu sama keudroe-droe, ka hana lé pike peujuangan. Nyoe keuh tujuan dipeugöt partai. Nyan lôn ulang-ulang, walaupun ureueng droe ka neuteupeue. Ha, jadi tampillah syedara-syedara lôn, bèk yo-yo, Aceh ata geutanyoe. Asai lôn peugah sabe nyang bèk neulakukan deungon pola-pola keukerasan sabe lôn peugah. Nyan nyang bèk. Karena na pola yang dihidangkan oleh dunia, dihidangkan, dipeuduek ruang nyang paleng raya, saboh bansa jeuet cok meurdehka, jeuet tuntut meurdehka, jeuet puwoe kedaulatan nyang ka gadôh lewat deungon cara-cara hana pakai keukerasan. Deungon cara-cara hana payah plueng uli. Nyoe nyang peureulèe. Jadi nyoe keuh sabe-sabe lôn ulang, hana peue teumakot, pakon han idrop Teungku Syeki, hana tapeugöt peulanggaran huköm kiban idrop. Keucuali na aneuk beudé sineuk ilôn, na beudé sineuk sikrek ilôn, wak tunyok-tunyok, "Oh, hana kawoe keunoe, hana kawèh keunoe, hana kaplueng dari nanggroe kamoe, mapa abéh teubiet," nyan singoh idrop, hana preh singoh, hana preh lusa. Nyan beuneupham. Jadi bèk dijak fitnah, bèk jak propaganda awak nyan. Seumoga bèk na lé ureueng meugerak. Maka ruweueng cok keumbalikan meurdehka kamoe. Nyoe rakyat nyang peugah haba. Maka lôn peugah duta. Duta Sentral Revolusi Rakyat. Duta nyoe lah perwakilan droe. Aceh nyoe ata droe. Negara nyan adalah milik bansa Aceh. Nyan harôh paham. Jadi tanpa rakyat negara hana. Nyan rumus jih, nyan aturan jih memang. Syarat na nanggroe, syarat na negara, beuna rakyat lé. Uroe nyoe nyang na geutanyoe di Aceh rakyat provinsi nyang ka tabi pengakuan droe teuh. Kamoe lam NKRI nyan rakyat provinsi. Ka tateurimong partai sebagai peukong huköm NKRI, nyan hana salah gob. Salah droe teuh. Ha, jadi uroe nyoe kiban cara, meunyoe nyoe hana tateupeue barokon, maka lôn peuteupeue. Tinggai pilihan. Tinggai pilihan uroe nyoe. Bèk peusalah-peusalah gob lé nyoe. Gob nyan berarti selain ureueng nyang peugah hanco ideologi, nyang Malik Muzakir Manaf, nyan hana peubeutôi. Nyan teutap ureueng nyang memang ka zalim. Nyoe tapeugah gob jih antara droe ngon lôn, lôn ngon ureueng laén nyang korban. Bèk peusalah gob. Meunyoe droe teuh hana tabeudôh, nyan bèk lé peusalah gob. Bèk bacut-bacut nyang pané éh ka Teungku Syeki peujuangan. Geukira peujuangan nyoe ata ma lôn, ata ureueng syik lôn, ata lôn, ata droe teuh, ata geutanyoe mandum. Jadi meunyoe peureulèe beumeuhasé, beudôh mandum keusadaran. Nyoe keuh nyang teungoh tabi kampanye sabe. Nyang kheun kampanye revolusi. Nyan saboh ilèe. Kemudian, deungon geutanyoe keurah-keurahkan teunaga pikeran untuk takampanyekan revolusi untuk meusaboh bansa Aceh, nyoe ka mulai. Ka mulai ureueng-ureueng di luwa nanggroe nyoe pun ka na perubahan. Nyoe ka na perubahan, kupeumulia sabe. Hana kheun-kheun lé. Nyoe taapresiasi Teungku, apa kheun, Musanna Tiro. Teungku Musanna Tiro kemungkinan di gobnyan peu kheueh na keinginan untuk peusaboh bansa, lagak. Lagak that. Sabe nyang ka teusampaikan. Jitanyong bak droe geuh. Nyan di lôn sabe lôn hôi Teungku Abang. Pahai tuha lôn gobnyan saban sang. Leubeh-leubeh kureueng. Ha? Karena tapeumulia. Teungku Babang Musanna Tiro lôn peugah. Nyoe ka watèe. Ka watèe peusaboh bansa. Sambong peujuangan sinambong. Mantong droeneuh ka Karim Tiro mungkin jih hana jitu'oh basa Aceh, bang jih. Hana jitu'oh habéh lé seujarah Aceh. Hana jiteupeue sapeue lé teuntang, atawa hana keupeudulian lé. Beudôh droeneuh. Nyang na neumeungon-meungon, nyang na lam seujarah, nyang na neuikot-ikot, wajar droeneuh beudôh lôn peugah. Nyan sabe. Nyang tameudoa, tameudoa beubeudôh. Beuna saboh, apa kheun, beuna saboh karakter sebagai persatu, sebagai tokoh pemersatu bansa. Ha, jadi meunyoe teuh han tameusaboh, meunyoe tajak ego sidroe-droe, sidroe-droe, ka keuh eunteuk jeuet keu wali keulompok lom. Ha? Teungku Hasan di Tiro nyan lam seujarah. Geuteutapkan droe langsung keu wali negara. Geuteutapkan droe jeuet keu presiden negara. Geuteutapkan droe sebagai panglima tertinggi negara. Teuntèe setelah musyawarah. Setelah musyawarah dengan pihak-pihak, dengan para ulama mewakili, para tokoh mewakili. Nah, kemudian di gobnyan saboh cara aju. Saboh cara hana geupeugöt hun nyoe hun jih hana. U mandum bansa Aceh, akhé jih negara nyan milék bansa Aceh. Nyang ata geupeugöt di wali nyan milék bansa Aceh. Jadi hana geutôb pintoe soe mantong nyang tamong. Keutika ureuëng nyan hana tamong di dalam kabinet-kabinet wali, ureuëng nyan deungon keusadaran droe geupeukong kabinet wali. Geupeukong kabinet wali. Nyan cara nyang wali peubuet nyang kakam. Nyoe jeuet tateruskan, tinggai tatamah nyang kureueng-kureueng. Ya, Khalid Al-Munawar, kru seumangat. Pablo Escobar, Razali Umar, Razali Rali, Khalid Al-Munawar, sayang that mantong na indikasi budaya keulompok, alangkah jroh jih bangun hubungan wau, apa? Muswawir bil amri. Oh ya, musyawir bil amri. Jadi musyawarah dengan geutanyoe para pemimpin-pemimpin, tamusyawarah. Jadi untuk talahirkan pemimpin nyoe beudasar musyawarah. Mungkin meunan maksud Teungku Khalid Al-Munawar. Memang musti lagée nyan. Musti lagée nyan. Jadi, kecuali mengisi kekosongan, mengisi-ngisi kekosongan, lagée geutanyoe nyoe kekuatan rakyat nyoe taisi kekosongan. Nyan hana masalah. Jadi, peugét presiden revolusi nyan hana masalah Teungku. Nyan hana masalah, karena beuna ureuëng nyang tanggung jaweueb. Tapi meunyoe dalam sistem negara, nyoe hanjeuet tapeuduek-peuduek keudroe tu. Hanjeuet. Meusti beuna musyawarah bil amri nyoe. Beuna tamusyawarah. Jadi, lôn kira nyoe nyang penting Teungku Khalid Al-Munawar. Meunyoe geutanyoe nyoe taisi kekosongan dan tadong di garis depan untuk tajalankan misi kekuatan rakyat. Kalau lôn peugah bunoe Al-Khalid Al-Munawar, tanpa rakyat negara hana. Nyan atau apabila bentuk negara, berarti harus berdasarkan keinginan rakyat. Tapi meunyoe kekuatan rakyat lagée nyoe dikoordinir oleh rakyat. Nyoe geutanyoe, maka beuna ureuëng dong ikeue. Ka lôn sapeugah, lôn siap pasang badan, lôn siap tanggung jaweueb ateueh u mandum seuruan nyoe. Peue lom? Maka tabentuk untuk, tabentuk peue kheun, Dewan Revolusi. Dewan nyoe yang bertanggung jawab. Ya, musyawarhum amri, ya. Musyawarhum bil amri. Ya, beuna ka muphom. Ka keunong keu tujuan jih. Musyawirhum bil amri. Okey. Beutôi Teungku Khalid Al-Munawar. Jadi, tamong aju bi tek-tek nyang bi, apa kheun, bi typing-typing, walaupun hana tamong dalam, jeuet neubi informasi, jeuet takembangkan. Yang sangat penting, uroe nyoe geutanyoe masalah Aceh takembalikan bak jaroe droe teuh, jaroe duta, droe teuh mewakili. Nyoe nyang tamaksud revolusi. Jadi nanggroe-nanggroe di dunia bisa merobohkan saboh-saboh negara karena na kekuatan rakyat, karena kekuatan revolusi. People of the powers. Jadi pakon han tagunakan nyoe? Pakon han tagunakan nyoe? Nyang hana rayeuk resiko. Resiko hana rayeuk, tapi manfaat ubé langét, ubé gunong, Teungku. Nyoe keuh revolusi. Tapi meunyoe tajak meu'en seunjata sikrek dua krek, ya kan? Tapeuleumah-peuleumah, apalagi. Ha? Nyan hana manfaat. Resiko ubé langét ngon ubé gunong resiko. Nyoe bék lé pola-pola ortodok nyoe, Teungku. Nyoe nyang bék lé tagunakan pola-pola risiko paling rayeuk. Arti jih, dalam agama pun bék rayeuk mudarat daripada manfaat. Ketika rayeuk manfaat, beurangkapeue pun. Nyan cara. Teuntée nyoe keuh nyang taserukan keunoe revolusi, kampanye revolusi, na cit kiban rayeuk manfaat. Lôn disinoe lôn duek lam ruangan. Ha? Jeuet tamumpok geutanyoe ban seluruh donya. Lian haba geutanyoe ditamong mandum rumoh ureuëng. Hana ilôn jeuet keumeurukok-meurukok keudroe. Itamong. Jeuet tabi saboh peumahaman nyang saban. Bahwa uroe nyoe meunyoe peureulée tacok keumbali keukuatan nanggroe droe teuh, maka nyang peukong huköm peungkhianat puéh lé. Puéh lé. Nyoe hana payah jak meuseu, hana payah jak u Banda Aceh, nyan saboh cara. Hana payah jak ureuëng droeneuh Banda Aceh, tapi ureuëng droeneuh neukampanye, neukampanye nyoe. Keukuatan revolusi neukampanye jeuet-jeuet rumoh neukampanye. Toh nyang ka itamong lam rumoh nyoe, neupeukuat lom di droeneuh nyoe. Beutôi nyang Teungku Syeki sampaikan, uroe nyoe tinggaikan partai, bék na piléh-piléh lé partai. Tinggai nyan teruskan. Nyan ka saboh keumeunangan bagi geutanyoe. Hana keureubeuen ureuëng. Hana rayeuk risiko. Hana rayeuk pangkai. Nyan ka saboh khusus. Nyan tapi gohlom ditamong untuk geutanyoe jeuet tareubot kedaulatan nyoe. Ha, kiban jeuet tareubot kedaulatan, lheueh ka tapaham nyoe, beutimbul keusadaran beudôh saban-saban. Selamatkan tanoh ié kheun. Selamatkan bahasa, selamatkan agama, selamatkan kedaulatan. Beudôh geutanyoe rakyat. Gom droe peugöt aksi. Nyoe kon aksi demonstrasi. Nyoe aksi menentukan sikap. Nyatakan bak donya, kamoe hanjeuet lagée MoU Helsinki nyan. Nyan kon nyan. Ata ipeungeut kamoe nyan. Ata ipeungeut rakyat nyoe. Aceh nyoe kon ata milék keulompok gerombolan nyan. Aceh nyoe milék kamoe bansa Aceh. Nyan alasan takeumukakan. Karena kamoe preh 18 thon. Nyan dasar tanyoe hana meulanggar huköm. Bék hana tupat sabe na ureuëng teumanyong nyan Teungku Syeki enteuk kan revolusi neupeugah kan meulanggar huköm kan peugah revolusi. Pajan jih meulanggar huköm, watée tapeugöt keukerasan. Nyan baru meulanggar huköm. Pajan meulanggar huköm, watée tapeugöt anarkis, nyan meulanggar huköm. Jadi meunyoe nyan hana tapeugöt, lôn tanggong jaweueb hana meulanggar huköm. Ha? Dan apabila keukuatan bansa teumeujuta, nyan u mandum huköm runtoh keudroe. Hana nyang jeuet diproses sapeue-sapeue. Barô jeuet peulanggaran tu dua tajak. Tabeuet spanduk dua ôn, ba ureuëng limong droe, Free Aceh. Free Aceh. Nyan keumah. Nyan keumah. Nyan tak peuleumah-peuleumah, tapi resiko ubé raya. Nyan ka lheueh takalon jeurat ureuëng laén. Nyoe kon masalah nyan hana göt, göt, meusti hai tapeuleumah, apalagi di rakan-rakan, berarti tanyoe ka tapeugah merdeka lom. Göt saboh sisi pada seungab. Tapi meunyoe untuk cok merdeka, nyan rayeuk that risiko. Nyan hana troh lom keunan. Nyan iéleumé hana troh lom untuk keunan. Oh, tarayakan simpang KKA, nyan kheun peuleumah nyan mantong na merdeka. Tapi solusi untuk taselesaikan KKA nyan hana. Nyoe lôn peugah laju inoe, karena pakon? Bék salah cara ureuëng seumiké. Ha? Meunyoe tajak rayakan nyan rumoh teuh jeuet, tameudoa apa jeuet. Apalagi inoe karena teknologi kan. Jeuet-jeuet rumoh meudoa. Peue tujuan meudoa nyan Teungku? Kamoe meungeunang simpang KKA. Nyoe lén ta, peue lom doa Teungku, kamoe meungeunang Teungku Abdullah Syafi'i. Peue lom nyoe Teungku, watée takalon kamoe meudoa butong ateueh rumoh geudong. Jeuet tapeuleumah. Tapi kon hana meucéh tapeugah, "Free Aceh, Free Aceh." Nyan hana solusi. Nyan lôn peugah nyan, seumoga bansa lôn bék le that korban ka. Bék korban deungon huköm, korban dijerat huköm, sayang lôn kalon nyan. Karena teutap keuadaan geutanyoe nyoe sampai meunoe-meunoe ju. Nyoe kon lôn peusalah cara-cara Free Aceh, Free Aceh hana salah. Di luwa nanggroe bebas. Nyoe lôn peugah kon di sinoe di Aceh. Di luwa nanggroe dak sidroe jeuet geujak. Ha? Jak aju jeuet-jeuet sagoe, "Free Aceh, Free Aceh." Ha, watée tanyong di peue nyang sidroe ureuëng nyan. Ha? Berarti na perhatian nanggroe-nanggroe nyan ti tanyong, "What are you doing, buddy?" Peue ka peubuet kah? Peugah, "I am from Aceh. We want to free Aceh. We want to out from Indonesia." Jeuet tapeugah. "Oh, yes, yes, yes," ka jeuet lah. Meunyoe inoe di Aceh tapeugah, "Free Aceh, Free Aceh." Basoe keuneuk peugah. Ha? Karena sidroe tu dianggap nyan ureuëng ka pungo dianggap. Ha? Hana, nyan saboh sisi. Jadi, nyoe nyang lôn maksud, bék sampai salah menggunakan momen. Nyang jeuet tagunakan momen di tanyoe adalah kurahkan keusadaran deh. Luwa dan dalam. Luwa dan dalam kerahkan keusadaran bahwa cara cok merdeka nakeuh revolusi rakyat deungon keukuatan rakyat. Nyan cara cok merdeka. Dan nyan didukung oleh keukuatan go internasional, berarti politik internasional, atau nyang geusebut hubungan bilateral deungon negara na pengakuan. Kiban dipeugöt pengakuan di gob, nyoe di Aceh itu seungab. Seungab lagée teupeulon panyöt. Nyang dikalon ramé, peurayeuk-peurayeuk partai, piléh-piléh gubunur, piléh-piléh bupati. Nyan nyang na. Nyan lôn peugah, lôn saboh sisi hana lôn larang cit, tapi watée tageurakkan keukuatan rakyat beuna, nyan baru hana larang partai, hana larang gubunur, hana larang bupati. Ha? Saboh sisi beuh. Tapi watée takeurahkan keukuatan rakyat, watée tatanggaikan tanggai 15, berarti jak tanggai 15, berarti gugur mandum. Ata piléh bupati, piléh gubunur, piléh DPR, mandum gugur nyan. Nyang diteupeue oleh donya, nyoe kheueh nyang keukuatan rakyat nyoe. Nyoe ka lôn bi peunjelasan ka sangat jeulaih Teungku meutuah. Nyoe tinggai geutanyoe beuna keusadaran. Nyoe inong peureulée, beuna keusadaran. Kiban cara geutanyoe beuna keusadaran. Baru troh keukuatan nyang ureuëng di luwa nanggroe nyoe akan geusampaikan, "Hey, you see my people in Aceh." Ha, kamu lihat, bangsa kamu ka itreun mandum. Help me please, help me please. Support me please, support me please. Jeuet geupeugah lé ureuëng luwa nanggroe. Hana ipeugah lé keulompok. Meunyoe tajak sidroe teuh, dua teuh, tapeuduek lé babah uteuen, ikab ijamok, ikira keulompok, jeuet ilet. Nyan ka jak provokasi, nyan ka jak peukaco ié. Nyoe lôn peugah syedara lôn. Tapi nyan mandum, nyan ureuëng droeneuh lôn hana lôn larang. Bak lôn hana pantangan, cuma nyoe kon peundapat pikeran lôn jok. Mahyudin, pokok jih pintoe geureubang kantô wali singét kali nyoe. Tayok-yok nyan. Super, super seumangat nyan. Tacok wali singét taba bak Meuseujid Raya untuk tayue meungaku nyang bahwa jih ka meunyeurah. Nyan ilôn galak, lôn na saboh peumahaman, nyoe kan karakter peumahaman ka kreueh nyoe. Jempol Mahyudin. Nyoe nyang tamainkan uroe nyoe. Lheueh nyan jimeungaku meunan, berarti bansa Aceh lôn hana payah lé kupeugah jih peungkhianat, ka jimeungaku keudroe. Geutanyoe hana payah lé taklik-klik jih peungkhianat, peungkhianat apa lagi. Ha? Nyoe tulisan nyang terbaik nyoe. Mahyudin, kru seumangat, saleuem keu ureuëng droe, cok peuran cit. Nyoe tulisan terbaik nyoe. Ha? Jadi geutanyoe peugöt keukuatan rakyat nyoe, u mandum undang-undang, u mandum peuraturan, u mandum huköm gugur deungon sendiri apabila keukuatan rakyat beudôh. Ha? Cuma meunyoe nyang jak sidroe dua droe, lagée kamoe jak uroe nyan, nyan peuleumah-peuleumah mereka kheun, mantong na. Mantong na ureuëng nyang tem peugah-peugah mereka. Kamoe ka lheueh meujak ideh, dari Bireuen ka lheueh meujak. Ha? Ka lheueh meujak Bireuen, nyan peuleumah, kamoe mantong peuleumah mereka. Tujuan jih peue? Ureuëng laén beuna sadar. Tapi nyan kon cara cok mereka. Bisa-bisa nyan cara geutanyoe nyoe hana akan treb jeuet tabeugeurak, karena makin dicurigai. Ha? Lheueh nyan kamoe i Sigli meunan cit, kamoe peugöt Free Aceh, Free Aceh, Free Aceh sepanjang jalan. Tapi nyan gohlom cara cok mereka, tapi nyan cara peuleumah mereka. Nyan ka lheueh kamoe lakukan. Lheueh nyan jak lom Banda Aceh, nyan mandum ureuëng troh hanya padub droe sagai. Berarti nyan gohlom na keusadaran. Maka kali nyoe nyang peureulée lôn peugah, susun dilée keukuatan luwa dan dalam, surukan revolusi. Ha, lôn tinggai lôn, pat lôn isi untuk tanggung jaweueb mantong. Hana meucéh lôn luwoe siat untuk jih. Ha, ureuëng droe ka jeuet peuwakilan lôn, ka lôn peuwakilan duta mandum. Ha, karena tapeugöt duta Dewan Revolusi nyoe, droe ureuëng droe mandum tinggai lôn, troh lôn untuk pertanggungjawaban. Nyoe konsep nyang tamainkan. Jadi meunyoe gohlom troh keusadaran nyan, geutanyoe paleng jeuet taduek, taduek rapat, tamupakat, nyan nyang jeuet. Amir Amni Saiful. Malik hana sadar thon 2005 diyue teken surat garasi. Garasi. Ya. Jadi nyang keu lagée nyan Teungku Amni Saiful. Jadi, nyoe kan, nyoe peumahaman makna revolusi. Tapi peumahaman makna geutanyoe mantong tapike merdeka nyan deungon segala cara. Tabeuet-beuet, tameudoa i rumoh, ya kan? Tapeugah hantu nyoe kamoe mantong berkenang, mengenang. Nyan kheun cara geutanyoe mantong teuingat teuh. Tapi cok merdeka, pike merdeka, nyan saboh paket adalah deungon seb syarat. Syarat jih meunyoe revolusi berarti keukuatan bansa meujuta troh. Keukuatan meujuta troh, keusadaran, yaitu menyatakan sikap bansa Aceh adalah Free Aceh, Free Aceh. Nyan, sebarkan mansugum Aceh. Nyan ureuëng luwa nanggroe, nyan kon peuleumah-peuleumah lé Teungku. Nyan ka mewakili. Malah meunyoe hana pengakuan untuk dinyatakan bahwa bansa Aceh harus diakui, hana wéh-wéh. Nyan geukheun ka troh bak tujuan merdeka. Ha. Baru ureuëng luwa nanggroe, ASLF, ureuëng-ureuëng nyang kana organisasi, nyang na legalitas jih, legal standing jih. Jeuet geuba dokumentasi nyoe. Bak PBB, bak UNPO, bak nanggroe nyang na hubungan. Gobnyan jeuet geumeudong-dong habéh, geugulé-gulé sinan. Hei bansa, bansa-bansa donya. Ih bansa kamoe, ka ilakée. Nyan ureuëng nyan rak sidroe dua droe jeuet geugulé-gulé nan. Jadi efek jih ka raya. Efek jih nyan ka meugok-gok bak kaya raya. Nyan kon lé rhui bulée, ka meugok-gok. Berarti ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyoe kana alasan. Maka lôn peugah, ureuëng luwa nanggroe nyoe alat jeuet beusaboh keumando. Beusaboh keumando. Bék na nyang ego sektoral. Beusaboh keumando. Peukuat laju bahwa nyoe diplomasi meunoe-meunoe. Hana istilah nyoe keulompok, ata kamoe meunoe peubuet, iron peubuet, lagée jeuet droe. Nyan hana istilah nyan. Karena mandum peugah peubuet untuk perjuangan. Pane jeuet peubuet bacut-bacut, harôh peubuet meusigoe. Oh, kan kata tapakat, hai tem, teutap harôh pakat laju-laju. Nyoe lagée nyoe, tiep uroe Tuhan kupakat, na bosan. Karena tapakat kon keu ma geutanyoe. Keu perjuangan. Pakat laju-laju, bithée laju, kamoe mupakat. Akhé jih treb-treb malée. Ha, apalagi nyoe takalon na nyang ka treun-treun untuk nyang mupakat-mupakat kan. Tapi bék sampai mupakat keulompok-keulompok lom. Nyoe nyang lôn maksud sabe-sabe syedara-syedara lôn, hana keubencian lôn. Nyoe lôn peutamong pikeran, lôn peutamong wawasan. Nyoe sabe-sabe. Lôn peutamong ide, kana pakon na ide-ide nyan, kana lôn fokus kupeugah. Kon hebat lôn, lôn bangai ureuëng seubeutôi jih. Ha, bangai lôn ureuëng. Tapi karena geutanyoe fokus, bangai nyan jeuet tapeubat. Akhé jih leumah carông. Kon carông, leumah carông, karena geutanyoe fokus. Tapi han tatem peugah ngeut. Ngeut that, nyan han tatem. Nyan susah tapeubat. Rak tapeubat abéh ubat, iwoe keu bangai jih mantong. Han leubeh. Nyoe keuh nyang lôn maksud uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Bék neucok ngeut. Ngeut jok keu gob tadi. Huh? Nyoe beuna universal. Beu geutanyoe nyoe bék ortodok, bék sempit. Bék sempit that cara seumiké, lôn peugah. Ha? Ban tajak dialog ngon ureuëng-ureuëng nasional, ureuëng kapsoe, ureuëng kapsoe, ya. Ka peugah, "Oh, nyan ka hanjeuet lé ureuëng nyan. Jak peugah haba ngon awak nyan, pane nyoe nyan, kon meunan cok mereka, kon meunan cara peugah mereka. Meunyoe ka peugah peujuangan hanjeuet jak mupok lé ureuëng sasoe hanjeuet lé. Tôp mata, tôp babah." Nyan meunan cara seumiké. Geutanyoe sinan geukheun, na sharing, na tatamah-tamah cara pendidikan, hukum, mandum tanyoe jeuet tameurunoe bak gob laén. Geutanyoe harôh beuna meunan. Ha? Geutanyoe hana keubencian deungon gob lôn peugah. Karena rak nanggroe-nanggroe Indonesia pun nanggroe pat mantong na oposisi. Geutanyoe watée kadang-kadang, watée tapeugah lam dialog, lam diskusi, mupok ngon ureuëng oposisi nyang sama-sama meulawan keubijakan nyan. Pakon bék? Ban ka tajak keunan, oh, nyan ka hana beutôi lé jih. Keudeh toe, keunoe toe, nyan hana beutôi nyan, nyan intel jih. Nyan ban cara seumiké. Nyan ban cara seumiké. Kiban cara cit, tengok i rumoh, taduek, tapeugah haba ngon ureuëng Aceh. Ha? Bék lé tacok KTP hana teurimong. Ha, sapeue hana teurimong. Ha, jak ék kapai pujak tapak, ayo bak até tajak registrasi tiket payah beuna KTP. Bék. Nyan meunan cara seumiké. Kiban cara tajak perjuangkan perjuangan nyang perjuangan nyoe peureulée teunaga raya, peureulée pikeran raya, peureulée keumampuan raya. Jadi bék main ortodok, saboh sisi teungoh KTP jeuet tapakai. Ha? Paspor gob jeuet tapakai. Administrasi watée na keumalingan, watée na, tajak lapor bak polisi, bak Polda. Mandum tajak lapor. Jadi kemudian watée taeu gob berdialog deungon ureuëng-ureuëng nyan ka hanjeuet. Nyan ban cara seumiké. Nyoe pakon lôn ulang nyoe, tapi nyoe hana ureuëng nyang berkembang nyoe. Cuma kadang-kadang tu dilikot dimainkan lom. Ban cara dipeugadôh karakter, dipeupoh, peue kheun karakter tanyoe, pembunuhan karakter. Na judul tok ipeugah meunan. Ka habéh sang-sang tu kata khianati perjuangan hana peuli, kata peubloe sang perjuangan tanyoe. Nyan ban cara seumiké. Hana itu pun di balik yang tasampaikan nyoe adalah raya that keuntungan untuk perjuangan. Hana itu pun. Hana itu pun. Yang itu pun ka tajak peugah bahasa Indonesia. Hana peugah bahasa Indonesia. Beubahasa Aceh, gata-gata nyan ka jeuet keu lamiet, bék jeuet keu lamiet. Nyan ka pucrok, pucrok Jawa, pucrok ini, pucrok itu. Ngon peue tapucrok? Hana pucrok dong ka habéh, ka habéh tuah. Nyoe harôh neupaham, syedara. Ureuëng droe di luwa nanggroe jeuet dan peugah pucrok nyoe, pucrok jih. Solusi kiban? Jeuet tapucrok harôh taserukan keukuatan rakyat. Nyang gata-gata hanjeuet lé lagée nyan. Ka tajak cok BLT, ka tacok bantuan nyan, ka jeuet keu lamiet. Bék neukheun nyan teungku meutuah that. Ha? Karena ureuëng nyoe hana keutuho jak lé, karena ka diikat deungon sistem Indonesia. Ka diikat. Sejauh nyang gohlom tateubiet, nyang peuteubiet nyoe kon na para tokoh nyang meubri sugesti nyang göt-göt, bri solusi, serukan untuk kiban. Nyang memang nyan ka teujadi, ureuëng syiek droe, apa droe, ureuëng droe di luwa nanggroe han mengalami nyan. Karena ka disiapkan kerja oleh pemerintah negara lain. Ka disiapkan tanggung jawab kesehatan, pendidikan aneuk neuh ka tanggung jawab mandum. Mangat neupeugah-peugah haba meunan nyoe. Tapi di dalam nanggroe Teungku teujeumpet dalam segala aspek. Teujeumpet huköm, teujeumpet hana teupeue-teupeue dum. Jadi meuhana tatuoh bergerak. Khalid Al-Munawar. Nyang ka geukhém. Tapeucrok ngon alée lam seuliweue. Nyang keumeunan, jadi hana geupike ngon cerdas. Sayang that, tinggai ke Eropa, tinggai hana geutuoh kiban cara koordinasi lah geutanyoe. Peukong saboh-saboh tujuan. Nyan lôn maksud Teungku Khalid Al-Munawar. Pakon han koordinasi? Ka tapeugah peue curiga geutanyoe? Kirém ureuëng, ka tapeugah. Kon jeuet watée ka ikirém ureuëng, ka na ureuëng meusiploh droe dari maséng-maséng, baru kon teubaca kiban seusunggoh jih Teungku Syeki nyan. Ma peue nyang tacuriga Teungku Syeki, gangkan tasurukan untuk revolusi. Pane na ureuëng pungo laén neugara gob jak dukong geutanyoe, tajak peugah droe mereka. Nyoe kon hana payah lé tapeugah. Nyan ban. Jak jok péng-péng geutanyoe untuk tajak teubiet droe teuh. Na ilham. Oh, mereka jok kon lagak that cit turi. Nyoe positif lah seumiké. Tapi kenyataan kon lagée Teungku Hanif nyang di Denmark. Kon geuteupeue kiban proses nyan. Dan laén-laén. Teungku Fajri, Teungku nyang ka aktif-aktif. Kan nyang ka habéh cara geuteupeue geutanyoe. Kiban hadeup tu, seungsara tu. Tawoe-woe nyang hana cara untuk tabeugeurak. Ha? Tapi pakon di likot nyan ka lé na isu-isu ipeugöt-peugöt nyang kon-kon tu. Mahyudin, mungkin awak nyang di luwa, Teungku, di lé kinerja ureuëng tanyoe ék na ka berjalan dan neupeugah Teungku bak awak di luwa, nyan neuwoe ayue woe u nanggroe, bék gadôh ôk-ôk di luwa. Jadi Teungku Mahyudin, geutanyoe pun kiban droe teukeun peugah. Meunyoe kon awaknyan dasar jijak kana ngon darah syuhada, mungkin hana pih takheun lé. Hana takheun, karena nyan hak asasi manusia, awaknyan ka ipakée cara luwa. Tapi nyoe nyang geutanyoe meunyangkot karena roh tapeugah, awaknyan jijak ngon darah syuhada, hana ipike terhadap perjuangan jih. Ha? Malah meuseunang-seunang keudroe. Ha? Nyoe nyang tapeugah. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe pun hana bermaksud. Lôn sendiri hana beuo that lôn peugah lé ureuëng di luwa nyan. Tapi hana tapeugah peungaroh cit awaknyan. Karena awaknyan dibuka link cit unoe dalam. Dibuka link u dalam untuk dijak peugah lé nyan hanjeuet peucaya jih. Ha. Ban ka hanjeuet peucaya jih, kon tapeucaya keu jih. Nyoe tanyoe han peucaya, kon jeuet tapeucaya keu awaknyan, diwoe awaknyan. Dipuwoe ureuëng nyan kon jeuet. Nyang nyoe kon bék, meunyoe nyoe hana peusalah, peugah revolusi hana salah, nyan ka beutôi that. Peue nyang geupeugah Teungku Syeki ka beutôi that. Nyan, saboh sisi lagak ka geupeugah, tapi jih hanjeuet tapeucaya. Jih dua boh gaki, keudeh toe, keunoe toe. Nyan ban cara diseumike. Ma meunyoe nyan ka göt, revolusi nyoe ka beutôi, kon kirém ureuëng awaknyan nyang jipeucaya. Kan hana masalah seubeutôi. Rilek that nyan, simple that nyan. Meunyoe nyoe ka beutôi na lam undang-undang donya jeuet cok mereka deungon revolusi, nyan saboh berarti peue nyang geupeugah Teungku Syeki ka beutôi, jempol. Lheueh nyan peue lom nyang salah? Syeki hana beutôi. Ma peue dasar jipeugah nyoe hana beutôi, jeuet cit tateurimong. Peue nyang peugah hana? Kirém ureuëng laén. Kirém ureuëng laén. Ilôn sabe lôn peugah, detik nyoe di lôn na ureuëng nyang koordinir lagée nyoe, na nyang seurukan lagée nyoe, lôn leubeh seunang seubeutôi jih. Karena lôn nyoe ka tuha. Sabe lôn peugah. Meunyoe kon karena na tanggong jaweueb darah, meunyoe ka tuha hanjeuet tapisah ngon darah tu. Alat meujeuet lôn pisah. Ha? Ilôn leubeh seunang pisah. Lagée nyan juga di. Keuneuk éh keudroe ku. Merdeka pih teuh hana takeureuja, nikmat cit, jeuet takalon aneuk cucoe teuh. Kon nyan Islam. Tapi sayang, 18 thon ka hana meugerak sapeue-sapeue. Nyoe tanggung jaweueb darah. Maka saboh sisi, tinggai lé, ya Allah, seandai jih tanyoe nyoe kon lahé lam rahim ma teuh nyang seulama nyoe sabe lam pike peujuang-peujuang, mungkin Ka keu tatinggai keudeh. Apalagi ka tuha. Dan jeuet kupi rukok ngon cuco. Peue ka gabuek that. Ngeunah tanyoe seulih jeuet tapeuseunang aneuk cuco teuh. Ka tapeuhabéh watée, ha, untuk tapeugah-peugah nyoe ilée. Tahimbau-himbauan nyoe. Kenapa kon hana soe lé geusuk ulée Teungku? Nyan nyang lôn beuh. Mandum ureuëng geutelepon lôn, geumoe ba-e, geumoe ba-e, geumeudoa. Nyoe nyang buat lôn kuat. Meunyoe lôn pike keunan ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang ortodok-ortodok nyoe, ha? Mungken lôn ka haiek lé kuat jalankan. Lôn kupeugah kacok kawak kah keu peue ka jih that. Tapi teuingat ku, ureuëng-ureuëng tuha tujoh nam geutelepon. Teuntra-teuntra nyang ka sadar geutelepon. Deungon na droe kamoe ka agak teunang lé bacut. Kamoe pat meupeugah, kamoe pat meutelepon, hana tatupat telepon ureuëng lé. Hanya satu-satu jih droeneuh nyang neupeubeubaih jok neutelepon segala macam. Hana ureuëng laén. Jeuet neupeugah barang kapeue jih ureuëng-ureuëng di luwa, tapi nyoe lôn pike kana bansa ku. Ha? Walaupun geutanyoe gohlom ék tapeulaku lagée harapan. Tapi sikureueng-kureueng jih ka ék tagusuk ulée-ulée teuntra-teuntra nyang ureuëng nyoe keucewa brat lagoena. Luar biasa keucewa teuntra nyang bék sampai stres dum. Na nyang ka stres dum. Deungon na ikalon lah haba-haba ka lé teunang ya bacut. Tapi kon geutanyoe nyoe alat jeuet beusaban-saban tabeuntuk suara lôn. Pakon sabe-sabe hana seb-seb watée neupeuhabéh watée neufitnah-fitnah lôn di ureuëng droe. Han seb-seb watée peue? Peue hana watée laén untuk neupeugah haba lagée nyoe tong? Hah? Neuserukan lagée nyoe aju, neupeukuat seumoga bansa beuteugusuk ulée bacut kana keucewa MoU Helsinki nyoe. Nyoe seudeh jih hana lé lôn peugah, nyoe hana lôn seubut lé ureuëng seudeh jih. Cuma lôn peuumum mantong. Hah? Jadi nyan lagée nyan syedara-syedara lôn. Kru seumangat keupada droe mandum. Ispani Adnani, Mahyudin, Al-Khalid Al-Munawar, ureuëng droeneuh lôn sabe lôn peumulia, baik nyang na aktif sabe-sabe, nyang neumabéh watée cit neuikuti proses nyoe. Maka ureuëng droeneuh nyang na jaringan-jaringan nyang jeuet tacok dana-dana revolusi neupeukuat laju. Neupeukuat laju, nyoe bék neuseurah bak lôn. Ha, neupeukuat, neupeukuat. Lôn nyoe hanya lôn bi saboh pola seumiki. Ha, lôn bi saboh pola seumiki. Bahwa geutanyoe uroe nyoe peureulée tameusaboh. Cara jih tapeugot saban-saban. Han seb ngon lôn, lôn hana keumampuan, kon Superman lôn. Ha? Tapi lôn mantong geusiapkan watée, Allah geubri keuseuhatan. Ha, geubi watée nyang luwah. Hat kana lôn dari ubit hana meuikat keureuja lôn ngon gob. Nyang dari ubit ku hana meuikat keureuja. Mandum keureuja droe teuh. Istilah jih gaji keureuja bak Nabi, gaji bak Allah. Na cara. Na cara lé kirém gaji lé Allah. Na cara hana tathée. Ha? Karena Allah tiep-tiep ka geupeuudeb droe cicém na eumpeuen, ha? Na makan minum. Hana peue kuatir. Nyang penting geutanyoe nyoe nyang saboh sisi tapike teuhadap bansa. Di sisi laén, ya tamita raseuki. Ka geubuka jari link peue keu raseuki Allah geutabur ban seuluruh alam nyoe. Dalam ruang-ruang alam nyoe pasti na raseuki geutanyoe. Hana peue kuatir. Hana meucéh bak partai nyan. Nyoe syedara-syedara lôn nyang harôh neupaham. Beutôi, Mahyudin, nyang keu teuh peureulée suara awaknyan memang. Nyoe keuh ka lôn peugah. Nyoe faktor dua boh Teungku Mahyudin nyang mubat toh hana beugerak revolusi lagée harapan. Nyang saboh, karena sistem pengkhianat nyoe kong dimeujanji-janji ngon rakyat, dibi peue kheun, harapan-harapan keu rakyat. Ha, lian diba ruang-ruang fitnah. Ha, akhé jih rakyat goyang. Goyang lé rakyat. Karena ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, dihadang, dihadang, dibi harapan. Nyan saboh faktor nyang paleng rayeuk. Na lom faktor nyang leubeh rayeuk lagoena. Lheueh nyan faktor rayeuk, na nyang leubeh rayeuk daripada faktor nyan. Jih ureuëng di luwa nanggroe. Ureuëng di luwa nanggroe, peue cara nyan? Peugot hon. Lheueh peugot hon, lheueh nyan hana geutujukan saboh-saboh program hon jih peue nyang harôh tapeubuet beusama. Hon nyan peubuet cara droe, bacut-bacut. Ureuëng lahôn laén peugot cara droe, bacut-bacut, peunteng beuna buet. Nyan cara. Akhé jih ban takheun fokus keupada buet nyang revolusi beusama-sama hana. Han geutem fokus keunoe. Malah na nyang hadang, na nyang halang. Bék nyan, bék nyan. Padahai tujuan nyang geupeubuet untuk merdeka cit. Tapi nyan bék meunan-meunan. Nyoe leubeh bahaya daripada pengkhianat. Nyoe nyang teujadi, dua boh faktor nyoe. Maka meunyoe untuk pengkhianat, mudah that tapeuhanco pengkhianat nyan. Apabila nyang faktor nyang leubeh rayeuk nyoe ditem meusaboh, item fokus saban-saban, bék bacut-bacut maséng-maséng. Mandum keukuatan bacut-bacut nyang peusaboh ateueh saboh tujuan. Peurevolusi, berarti revolusi peukuat mandum. Nyan bacut-bacut nyang na teunaga bacut-bacut. Baik nyang dana peujuangan segala macam bacut-bacut sapo, kumpôi untuk dana peujuangan, untuk dana revolusi. Nyan geukheun bacut-bacut peubuet geutanyoe untuk saboh tujuan ilée. Revolusi, revolusi. Nyoe non violent, hana deungon keukerasan. Musana Tiro meunan cit, mandum geurak keukuatan gobnyan peutamong keunoe. Ka lheueh lôn peugah nyang beuklam. Nyang beuklam ka lheueh lôn peugah, toh sabe na lôn peugah. I gobnyan kirém ureuëng deungon keukuatan gobnyan. Peugöt label nan gobnyan, peugöt yoh hana meudaleh. Ha, peugöt. Ha, atawa dalam saboh nan pun hana meudaleh. Kirém ureuëng. Gobnyan limong 10, teuseurah. Ha. Oke, jadi meunan cit, Yusra Habib. Na ureuëng peugah bék neupeugah-peugah lé, na ba-ba peue keuh, malah nak kampanye ureuëng nyan, nak iklan ureuëng nyan. Nyan dub droe ka neupeugah, tapi hana sadar-sadar, hana peue Teungku. Geutanyoe beuharus beutôi-beutôi keusabaran Teungku meutuah. Ilôn laju meusé yue mo baeu, yue gulé-gulé, meusé bak teungoh jalan yue gulé, meunting awaknyan meurumpok lôn tem. Ardat Aceh, kamoe wilayah Pidie ka siap revolusi luar biasa. Nyang keu wilayah laén, cuba cit, cuba wilayah laén, tapi Teungku Ardat tuléh nan-nan ureuëng laju, tapeugöt dilée Dewan Revolusi. Peugöt Dewan Revolusi. Jadi, lôn sambong lom. Apabila ureuëng nyan ditem meusaboh, item meusaboh, item surukan nyan, ilôn lôn cukôp ôk lé. Nyoe ureuëng tuha cukôp ôk beubotak kutem. Lheueh nyan peue lé peurintah lom? Peue yue sie geulinyueng bacut? Ha? Kusie. Neusie geulinyueng bacut, kusie. Hana arti geulinyueng nyoe, tapi leubeh arti keutika ureuëng ka meusaboh. Ka meusaboh, saboh, saboh. Bék bacut-bacut. Asai kanai kamoe peubuet lagée peubuet laju, ilôn peubuet lagée peubuet laju. Nyang penting beuna, kon meunan. Ilôn meunyoe item saboh nyang disurukan nyang saban, lôn cukôp ôk ilée sigoe. Sebagai bukti lôn nyoe beutôi-beutôi ikhlas lôn mohon ureuëng nyan beumeusaboh. Lheueh nyan lôn tamah lôn sie lom geulinyueng bacut. Lôn sie. Sebagai tanda lôn beutôi-beutôi peue nyang lôn peugah nyoe kareuna Allah. Lôn tem Teungku meutuah. Asai lôn kalon beuna seuruan lagée nyoe. Beuna mupakat lagée nyoe. Lôn siap Teungku meutuah. Kon lôn peugah-peugah nyoe Teungku meutuah. Walaupun ureuëng nyan dicuriga keu lôn, difitnah keu lôn, dipakai deungon pola ortodok, tapi lôn teutap saba. Teutap saba. Han dihubungi tanyoe Teungku. Han dihubungi awaknyan. Dihubungi ureuëng-ureuëng ortodok. Item bayeue péng keu ureuëng ortodok. Asai beuna item o nyan. Angguk-angguk ureuëng ortodok item bayeue péng nyan. Nyan ban ukuran. Nyan ban ukuran Teungku meutuah. Adat Aceh, alhamdulillah, berarti tanyoe pernah meusapat di sinan. Ya, Wan Grong-Grong. Jroh. Jadi nyang keu uroe nyoe lôn tugaskan keu ureuëng droe, lôn catat ureuëng bék sampai ka itamong tanggai 15, inoe tanggai 15, Teungku Ardat, tapeugöt lé Dewan Revolusi. Na nyang lakée keudeh u peukheun kubu Sultan Iskandar, Bariku Saleh. Jadi meunyoe keudeh u Lhokseumawe geutanyoe, kiban keuadaan nyoe payah tapike keumbali, peue keuh jeuet di Maliku Saleh. Nyan treuk jeuet tamupakat. Aci tuléh sigoe sapo peue jeuet tapeuduek di Maliku Saleh nyang na tampil-tampil nan mantong. Ureuëng nyoe na dimupakat karena akan diundang ulama-ulama untuk tapeugöt di Maliku Saleh. Jadi untuk Dewan Revolusi nyoe. Jadi nyoe teuk maka jih lôn peugah jeuet neutamong ju sinoe tamupakat, nyoe phon tahapan tanggai 15 buleuen 7 tapeugot Dewan Revolusi ilée. Hana tapeugot ilée aksi jih. Dewan Revolusi nyan berarti kheun rekonsiliasi atau konsolidasi kheun, taduek pakat. Nyoe sinan keuh nyoe ka meuningkat teungku-teungku meutuah. Jadi ureuëng ka revolusi nyoe ka beudeungung man seluruh pelosok. Ka beudeungung di dalam santri-santri dayah-dayah ka beudeungung. Nyan mandum, ureuëng jak u laôt, ureuëng jak u blang, ureuëng jak u glé, ureuëng meukat, nyoe ka beudeungung mandum, syedara. Nyoe beureukat ureuëng-ureuëng droe mungken na cit neusampaikan-sampaikan, na neukirém video-video, nyoe na peuleumah. Na nyang nonton lam keudè warong kopi dum. Ha, dipeuleumah dum masyarakat. Nyoe neukeumbangkan pola-pola meunan, semua beumeugok-gok. Nyan kampanye situ, nyan hana biaya. Jak bak warong kopi sigoe-goe kheun kamoe meujak duek jieb kopi, nyoe peuleumah video revolusi lé sigoe. Ha, kamoe peureulée nonton meu-30 menit. Karena nyoe sijeuem tanonton 30 menit, kamoe saho haba nyan. Nyan neupeugah yue keukuatan, lôn tanggong jaweueb lôn peugah tapi. Jadi itu hana cara laén, nyoe cara murah. Jadi bunoe pane lôn peugah, maka lôn ingin that ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyan. Ha? Ureuëng luwa nanggroe nyan geutem meusaboh, geutem meugot-got, geutem tujukan saboh-saboh. Bék na istilah ureuëng droe peugot lagée jeuet droe. Nyang penting saboh tujuan. Nyoe droeneuh phon nyoe peugot peuleumah lagée jeuet droeneuh. I kamoe peugot lagée jeuet droe. Nyan han troh-troh bak tujuan teungku meunyoe lagée nyan. Kiban cit nyoe teungku hai hon nyoe. Mupakat. Bah hék droe mupakat. Teungku, nyoe tatujukan revolusi sigoe. Kamoe dari ASF ka siap beurevolusi. Kiban ureuëng droeneuh nyang dari Yusra Habib. Harôh beumeunan-meunan jih tapeugah. Bék droeneuh peugot cara droe. I kamoe peugot cara droe. Meunyoe meunan, ka keuh sampai kiamat. Abak peuet peuleumah-peuleumah bacut-bacut, nyoe han jalan teungku. Jih beujeulaih, muprang, muprang. Meunyoe peugah prang, mandum ureuëng pike muprang. Peue tapeukeureubeuen lom bansa meu-40 ribée teuk. Huh? Beukrek-krok lom. Asai na pola nyan, rakyat item cit mantong. Geutem mati-mati rakyat, nyan ban ukuran lôn peugah. Tapi, pike, soe rayeuk mudarat pada manfaat. Huh? Kiban cara tamita beudé, sikrek beudé, pat tabloe, pat aneuëk beudé, pat segala macam. Harôh pike nyan. Kiban kondisi di Aceh, mungkin nyan. Setelah taevaluasi, setelah hana mungkin lé teungku nyan. Bék ya peuhanco bansa. Tapi lôn hana pantangan, teuseurah ureuëng droe hana pantangan lôn peugah. Cuma lôn bi masukan, lôn bi pikeran keu ureuëng droe. Bék nak peugöt-peugöt haba nyan. Kon mandum nyan. Watée ka lheueh beudé peubloe lom tu, watée gohlom jak mita bak rakyat, watée ka hana-hana beudé treun dari glé jak peukaru rakyat teungoh éh. Laén hai droe, hai jeuet. Igop na alat droe, pane hai jeuet talakée bak rakyat lé mandum duek sasaran. Nyoe nyang ka lheueh ijok beudé lé rakyat. 30 juta sapo, 15 juta, 5 juta, soe tuju. Tak tamah lom, hai tem teungku. Jadi, nyoe revolusi hana pakai pangkai sampai ploh-ploh juta sidroe-droe ureuëng. Neujok éh di 100-100 ribée mantong, ka peunoh péng. Ka ék tajak reuem, hana kheun juta. Tapi nyan hana tem peulaku. Bacut-bacut lakée beudé bak gob. Keupeue beudé? Nak meurampok. Jadi nyoe keuh syedara lôn. Nyoe peureulée mita jak meurampok, mita keudroe. Nyang ka mupangkai peubloe blang droe, bloe beudé. Meurampok. Berarti na keuntungan ni nan singoh. Jadi nyoe nyang harôh neupaham syedara lôn. Jadi pakon lôn terangkan laju sayang that. Bacut-bacut enteuk. Nyoe peugah, nyoe peugah jih, kirém beudé keunoe. Lagée kira takirém boh tomat. Hah? Nyan ban cara basa, makon rot that payah tasaba tahadapi ureuëng-ureuëng lagée nyan. Ka ureuëng nyang ortodok, ureuëng sidroe sapat nyan geupeugah haba meunan. Kamoe nyoe kon panglima, ini tu, meunyoe peureulée kamoe hana meunyeurah, jok beudé kamoe lom. Nyang meunan-meunan peugah haba ngon tanyoe. Ka ureuëng-ureuëng nyang ka na go internasional pun mantong cara seumike meunan. Peue tujuan nyan? Peue teumakot-makot rakyat? Nyan kon pike mereka teungku. Sayang rakyat geutanyoe meunyoe lagèe nyan teujadi hai. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah syedara-syedara lôn. Jadi, peugadôh mindset nyang beuntuk kekerasan. Aci keumbalikan dilèe mindset gerakan rakyat. Nyoe ka na lam seujarah donya, Teungku. Lam seujarah donya untuk cok merdeka nyoe deungon keukuatan rakyat, deungon keukuatan revolusi. Hana rayeuk pangkai, hana rayeuk korban. Karena nyang tanggong korban sidroe-droe lôn, nyang tanggong korban singoh ureueng droe hana. Lôn nyang akan pasang badan singoh ureueng droe hana. Hah? Lôn siap lôn peugah. Pakon han teutem? Galak nyang meurisiko. Nyan pun hana cit. Galak peugah mantong. Kumeukaôi cit lôn meunyoe na ata nyan cit. Keuneuk kalon sigoe. Hana cit. Até tapeugah eunteuk bèk, ka peugah geutanyoe meunoe peugah meudeh. Jadi, syedara-syedara lôn, kadang-kadang hana tatu'oh peugah lé. Hah? Jadi, geutanyoe nyang fokus tagerakkan, hai tem, hai tem, hai tem peugah haba. Tajak diskusi ngon gob ka dicok alat diskusi droe disipreuk ureueng laén. Ha, nyan judul dibaca, nonton hana, judul itu puam ditulis judul. Nyan keuh disipreuk, kalon jih. Nyan ban cara ureueng nyoe syedara lôn. Weueh that-that dia kalon. Jadi lagèe nyan watèe na ka habéh goe, ka poh 5, ka sijeuem paih. Ka sijeuem paih, rupanya jeuem jih hana udép. Ha, jadi lagèe nyan mantong teungku-teungku meutuah. Kru seumangat Teungku Ardat, Junaidi, lôn jamak ureueng droe nyang ka lewat-lewat. Cik Herman, Mahyudin, bukon jih nyang ka lewat-lewat nyoe lôn lakèe meu'ah mandum kru seumangat keu ureueng droeneuh. Jadi neutulông dalam kampanye revolusi nyoe. Ya, Teungku Mahyudin, meunyoe keuadaan ekonomi jinoe Teungku hana cara untuk tabloe beudé lom. Eungkôt saboh tumpôk rab hana ngon tabloe. Luar biasa. Beutôi lôn seudeh that lôn deungoe. Saban teuh mandum, tapi nyoe kon hanjeuet cit keumiskinan nyoe terus deungon keumiskinan laju-laju. Maka tapeugrak, kiban cara beuna perubahan. Jadi ureueng nyan kiban nyan, nyoe kon hana lôn peugah, karena ka le that video lôn peugah. Na ci bayangkan keuhidupan awak nyan. Ha, nyang jipeubloe beudé nyan. Nyang jipeumeunyeurah nyan. Kiban keuh, lam rumoh geudong, oh ma, hana umpeu lé. Ha? Kaya meucum-cum jaroe di ureueng seubahagian. Nyan ban ukuran. Ureueng peungkhianat uroe nyoe jak cum-cum jaroe. Nyan ban seubahagian. Nyang weueh kadang-kadang peungkhianat dipeusijok ulama. Nyan wot that weueh. Na ureueng-ureueng dari gob itanyong bak tanyoe, "Kiban ka keadaan, gimana keadaan tu Teungku Syeki?" Sayang kita lihat para ulama Aceh yang terkenal begini begana, ka nyang peusijuek, nyang duek di miyueb ulama, nyang duek ateueh ka bandit-bandit nyan dum. Nyan na dipertanyakan, cuma hana peuluah, lôn pihak lôn jaweueb, hana tatu'oh jaweueb lé nyang ka. Tajaweueb beutôi malèe, hana tajaweueb malèe, man serba salah. Ya kan? Mahyudin, Abu Radak, rata sagoe dibloe tanoh. Khalid Al-Munawar, hun-hun di luwa dimeujroh-jroh ngon peungusaha Aceh uroe nyoe. Bèk neuteupèh ngon bansa droe, untông jih proyek, contoh suaka politik di Denmark, asal kadang keureuja saban ngon Suwaidi Yahya, Lhokseumawe. Nyang keu lagèe nyan dum umum jih. Kiban takeuneuk peugöt teuma. Nyang ka teujadi-teujadi dum kan. Geutanyoe nyang tamaté-maté, nyang tahabéh-habéh. Sasaran keu geutanyoe. Lôn ka lôn peugah sabe. Meunyoe jak peugöt alasan kareuna lôn, peue alasan jih? Nyang lôn peugah pat nyang salah, pat nyang na indikasi nyang salah nyan pat. Ha? Meunyoe nyoe salah, berarti salah konsep ideologi. Revolusi nyan ruang nyan salah. Meunyoe nyoe beutôi, pakon hana gerak nyoe? Ha? Kon nyoe sabe nyang peureulèe peugah. Ci hana tatu'oh jadi ureueng tanyoe nyoe memang. Ha? Nyang ka 18 thôn hana malèe lom, nyang gawat lom. Ureueng nyang teurimong haba nyoe asai ka na pangkat, ka na jeuet-jeuet sagoe pih ka jeuet. Nyan pih saboh gawat lom. Hana roh lé bahai lom. Nyoe meunyoe nyoe rakyat ka siap that-that preh gerakan nyoe. Walaupun tapeugah keuadaan macam bansa Aceh, ék geupeutalo keumiskinan nyoe, ék geupeutalo deungon seumangat, deungon karakter. Hana geukira, hana geupajoh bu rumoh nyoe dalam pergerakan perjuangan. Cuma dipoh seumangat. Dipoh seumangat di ureuëng jeuet sagoe dipoh. Makon ka mulang-ulang lom dan peugah. Dipoh seumangat. Aci dibi seumangat, jeuet sagoe dibi seumangat. Bansa Aceh nyoe, pam, geubeudôh, geupupo darah. Tapi nyoe keuh nyang teujadi, kiban tapeugét, man. Ha, nyan keuh sigoe jih hom lah, lôn ka, nyoe ka neumeudoa beuseuhat, meudoa beupanyang umu. Ya. Jadi meunyoe ka hana lé lôn singoh bak saboh uroe baru, mungkin nyoe akan berlanjut bergerak laju. Cit meunan jih. Tanyoe, fase tanyoe, fase takompanye, tabi penerangan-penerangan, tabi pemahaman-pemahaman. Semoga dalam perjalanan singoh ka teubuka cara seumiki ureuëng. Nyang ka göt. Rak wali pun 30 ribée keureubeuen ureuëng hana mereka cit kan. Jadi geutanyoe nyan peungalaman-peungalaman. Hana cit merdeka, 30 ribée ureuëng keureubeuen. Kiban psikis bansa Aceh. Ha? Trauma bansa Aceh kiban. Ka lagée abéh éh. Ureuëng nyan mangat keudroe. Ka iduek rumoh geudong, ka ipakek moto mewah, ka iba aneuk iba bak restoran mewah, liburan hana toe-toe, liburan di aneuk geutanyoe. Dibi janji mantong, dibi harapan mantong. Nah, nyoe nyang teujadi. Nyoe keuh lôn nyang meubuat lôn seumaken, walaupun sigoe-goe leumoh teuh, seumangat. Karena untuk tapeugoe bansa. Tapi na cit nyang seubahagian malah kiban droe teupeugah, hana teutoh lé peugah rasa jih. Nyoe tinggai keusadaran syedara-syedara. Göt, di ujong sabe-sabe, mari geutanyoe baca Al-Fatihah, meusigoe tareunongkan, meusigoe tareunongkan. Phon, nyoe phon idée lewat ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe. Nyoe kana mungken tanda-tanda untuk meugot, na hon-hon nyang ka geutem meugot sang. Jadi nyang gawat lom, na eunteuk hon nyoe geutem meugot nyoe, hon jih ka dipeumusoh ngon hon laén. Nyan ban cara jih. Aduh, ma, lôn kadang-kadang hana lôn tuoh peugah lé. Inoe na lôn kalon indikasi na dua boh hon ka geumeugot lah. Ha, ka geumeugot lôn deungoe, tapi hana lôn peugah lah kan. Ka geumeugot. Na dua boh hon treuk ka pisah lom. Nyan ban cara tingkat seumiki. Ha? Nyan ban cara seumiki. Hana pike dasar meunyoe di luwa nanggroe na ASNLF. Nyan adalah saboh organisasi nyang wali keubah. Uroe nyan na takritik cit ASF. Bék peugah ata kamoe ASF nyan. Ata bansa, nyan neugara. ASF nyan saban saboh neugara. Berarti neugara nyang milék bansa Aceh. Ha, na takritik nyan bacut uroe nyan. Jadi, seumeusti jih ureuëng-ureuëng laén nyan tamong lam ASF. Hana istilah ASF internal, hana. Hana istilah nyang internal. Nyoe na kalimat-kalimat internal nyan perbaiki, hana istilah. ASF milék bansa Aceh. Masalah memang ureuëng-ureuëng droe nyang padub-padub droe neupatong-patongan si, neumeurepe-meurepe, neuteuk peuseulamat ASF, nyan taseurah bak Allah, akan rayeuk pahala ureuëng droe. Raya that pahala ureuëng droe. Ka neutem korbankan biaya-biaya untuk jak sambong-menyambong legalitas internal. Nyan ubé raya payah taapresiasi. Cuman teutap nyan milék neugara, nyan adalah bahagian daripada neugara, milék pada bansa Aceh. Nyan harôh neupaham. Jadi, bék na keusan tipe nyan tatamong bak ASF, ata awaknyan dipeugah. Hantom pih lôn deungoe, cuman bahasa menggunakan kalimat internal sigoe-goe. Ini namanya organisasi kon kana struktural. Ha? Nyan ka lheueh lôn diskusi cit nyan, bahwa struktural watée masa wali hana geubeuntuk ASF nyoe struktural. Tapi karena memang hana cara laén, nama jih mengkoordinir saboh-saboh organisasi, teuntée na struktur kheun. Ha, lhée droe ureuëng mantong nyang ka jeuet tapeugét organisasi, lhée droe. Kana ketua, kana peue lom sekjen, kana bendahara, nyang ka lahé organisasi, nyan kheun organisasi. Tapi meunyoe ASF hana geubeuntuk meunan lé wali. ASF adalah ata wali langsung. Wali perintahkan siji Fadlun Musa menggunakan kata-kata ASF jak u nanggroe nyoe, u nanggroe jih. Lé nyan geupeurintah lom seukeu Arif Fadilah, jak Arif Fadilah ateueh nama ASF. Hana geupeugah Arif Fadilah nyan ketua daripada, hana. Paling meunyoe na duta, duta daripada negara gunakan ASF. Nyoe lôn peugah bacut, karena na payah lôn terangkan, bék kira lôn musoh kon, lôn hana lôn peumusoh ngon ASF. Lôn bi masukan, tapi lôn bi teubuka. Ilôn hana som-som ureuëng. Jeuet neupakèk, neupakèk, hanjeuet, hana masalah. Karena nyan ASF milék bansa Aceh. Milék negara, maksud negara nyoe adalah milék bansa. Ha, jadi digunakan di ureuëng laén, pane tajak ata awaknyan peugah. Internal awaknyan dipeugah. Jadi nyoe keuh sabe teujadi mis ureuëng tanyoe. Dipeurayeuk masalah nyang hana masalah. Nyan di ureuëng tanyoe sabe. Meunyoe memang nyan dipeugah ata awaknyan, kita tapeugah cit ata geutanyoe peue hék teuh. Kon jeuet. Meunyoe memang na niet teugot. Nyoe lôn saboh sisi kiban tak peusalah ureuëng-ureuëng nyang ka maté-maté dipeuseulamat ASF. Hana salah. Tujuan lôn nyoe payah tapeurbaiki. Beuna sidroe peumimpin nyoe, tiep-tiep ka tajadikan droe sibagai ureuëng dong ikeue peumimpin diteurimong hana diteurimong, geutanyoe beurayeuk keusabaran. Bék bosan-bosan tabi peunyampaian. Nyan seunang hana seunang ureuëng payah tapeugét pola meunan. Miseujih Teungku Arif Fadilah, payah geumeuhabéh-habéh watée. Geukomunikasi awaknyan. Seunang hana seunang payah tapeuhabéh watée. Meunan cit Teungku Hanif nyan di Denmark. Seunang hana seunang payah ta-usaha lé laju. Teungku Fajri. Cit meunan cit cara. Kon miseujih droeneuh teungku-teungku, nyang peunteng beuna buet. I kamoe ka peubuet, nyoe lagée nyoe kamoe jeuet peubuet. Kon meunan i. Kalimat nyan kon meunan, "Wahai bansa lôn, nyoe kamoe ka peubuet. Ureuëng droeneuh peubuet nyang lagée nyoe lé siat." Ha, nyang lagée nyoe. Meunyoe memang na buet ureuëng droe, toh nyang buet ureuëng droe, payah tapeukong keunan cit lé umpama. Nyoe meunyoe tapeugah meunan. Tapi meunyoe hana keunoe, nyoe bék bosan-bosan tabicara teuntang nyan. Nyoe lagée contoh lôn meujih. Hana bosan-bosan peugah, "Wahai, beudôh revolusi nyoe." Hana bosan-bosan. Nyoe buka teumpat, hai mahasiswa, hai teungku dayah. Hana bosan-bosan. Masalah hana ideungoe. Hom, tapi kon beuna saboh video, beuna saboh seruan, beuna pidato, ureuëng kan akan teubuka hati. Meunyoe tapeugah, ka lheueh tapeugah, hai tem jak. Kon meunan jih. Nyoe ka teupaksa, toh harôh meuulang-ulang. Nyang meunan lah kira. Tapi lôn hana lôn peusalah maksud jih. Nyoe hana lôn peusalah, cuma lôn bi pikeran dan ide. Nyoe kheun geutanyoe peureulée taseurap ide-ide masyarakat. Nyoe kon lôn saboh sisi ngon ASF kon masyarakat lôn. Masyarakat nyang na lam ASF nyoe. Ha, jadi, alah kiban lôn keuneuk artikan lôn teuingat seuteupeue lôn, lôn kon ka tuha teungku. Umu 60 thon. Walaupun hana tateupeue seujarah habéh that, kiban cara teubeuntuk ASF nyan, nyang tateupeue itu hana peunah takalon ASF na organisasi, na keutua-keutua. Karena langsung wali, wali negara, presiden negara, peue lom, panglima tertinggi negara, baru bentuk struktur. Watée keuneuk jak bak saboh-saboh dialog internasional, peu kheueh UNPO, mungkin geudaftar di wali peue geudroe sebagai peue, memang nyoe hana lom teubuka dalam email sebagai peue nyan. Meunyoe na informasi payah neubuka nyang bacut. Peu kheueh wali dalam bak masa nyan, gobnyan keutua ASLF, karena gobnyan nyang daftar, nyan payah meunyoe na keuteurangan nyan, payah neupeugah. Na saboh sisi nyan AS nyan tapeudeb lagi. Arti uroe nyan ka pernah hana udeb lé, nyan na lôn deungoe informasi. Nyang hana udeb, kiban cara geupeugöt. Ha, nyan payah neubi jih edukasi. Walaupun hana peureulée that, payah tapeugah agar ureuëng bék dimita alasan-alasan. Ha, kan le that ureuëng tanyong bak lôn. Ha, jadi pakon ureuëng nyoe hai tem, karena geupeugah nyan ata awaknyan. Man seupo cit tapeugah. Karena awaknyan nyang peuseulamat. Peuseulamat nan nyan, awaknyan nyang keureuja. Ha, uma nyoe ka ipeugah anteuk nyoe bék na campur urusan kamoe nyan anteuk. Nyang tatakot nyan lom tu. Nyan nyang tatakot keunan lé plueng. Ha, jadi lôn lakée meu'ah teungku-teungku meutuah, hana bermaksud nyoe lôn jaweueb-jaweueb nyoe karena na pertanyaan-pertanyaan bak lôn. Ha, maka lôn jaweueb lagée nyoe. Lôn bi masukan. Lôn lakée meu'ah teungku-teungku meutuah, kru seumangat. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wasallam. Saudara-saudara lôn mandum, sabe bak ujong teutap lôn lakée meu'ah, kadang na nyang keuceplosan haba lôn. Kadang-kadang watée lôn peugah nyan niet lôn göt, tapi watée teubiet kadang hana göt. Lôn manusia. Nyoe lôn lakée meu'ah sabe, 12 jaroe ateueh ulée. Lôn hana bermaksud saling jatuh menjatuhkan, nyan hana lam ulée lôn. Malah lôn peurayeuk ureuëng droeneuh. Nyan nyang na lam pikeran lôn, lôn peurayeuk, lôn peurayeuk, seumoga geutanyoe beurayeuk mandum. Kon hebat that meunyoe tanyoe rayeuk mandum. Teukalon ureuëng mandum rayeuk ureuëng Aceh. Kon göt that lagée nyan. Jadi hana lôn pikeran untuk lôn peubit sidroe-droe, hana, hana maksud bacut. Justru lôn angkat deurajat ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka neubuka-buka hun. Tapi mungkin su lôn nyang meunurot droeneuh teupeh, lôn lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah 12 jaroe ateueh ulée. Lôn lakée meu'ah, karena lôn manusia, manusia biasa. Dan kemudian meunan cit ureuëng droeneuh nyang saban lagée lôn peugah sabe-sabe, mantong neutuléh, neukirém su-su nyang hana göt-göt nyan, nyan fitnah kheun. Karena pakon lôn peugah nyan? Meunyoe na data, na bukti-bukti nyang neucuriga, lôn 3 thon teurakhir sabe na bak media. 3 thon teurakhir lôn na lôn woe Aceh. Sabe-sabe, 3 thon teurakhir. Nyoe lôn buka siaran nyoe. Seumoga sigoe-goe nak mita data nyang beutôi-beutôi na, ya kan? Baru neutamong treuk, neubeberkan mandum. Seumoga peue? Meunyoe bit lôn na, lôn harôh lôn lakée meu'ah, beuna keusadaran lôn. Bék lôn peusadar ureuëng laén, droe ku hana sadar. Tapi neupeuleumah bék deungon cara fitnah. Neupeuleumah nyang beutôi-beutôi. Nyoe harapan lôn sabe-sabe. Seumoga bék na lé pola-pola seumiké ba fitnah-fitnah keu seusama aneuk bansa. Nyoe tujuan lôn. Lôn peugöt siaran tieb uroe Tuhan. Nyoe tieb uroe Tuhan lôn peugöt siaran. Seumoga keutika ureuëng-ureuëng droe na nyang kheun-kheun jak ba fitnah bak droeneuh, droe jeuet neutanyong, "Hai Teungku Syeki meuthon geupeugöt siaran langsung. Pakon hana kapeuleumah data soe gobnyan?" Karena pakon lôn peugah meunoe Teungku? Lôn sayang kadang keu ureuëng droeneuh. Neukheun keu lôn, neulibatkan gob, konstitusi gob, ka ipeugah lôn data dilindungi oleh polisi. Nyang ka ideungoe lé polisi kan gawat, awaknyan meurasa hana dilindungi, hana piléh kasih. Meunyoe lôn teujerat, didrop. Meunyoe na ureuëng lapor, meunyoe jeulaih, didrop. Tapi nak peugah lôn ka jak lindungi lé polisi. Meunyoe ureuëng laén hana ibi izin, rak lôn hana toe ibi izin cit Teungku. Cuman lôn bi peue kheun, pemberitahuan. Jadi dek kira lôn na ibi izin, hana cit. Na nyang ibi, na nyang hana ibi. Ha, ban. Jadi nyan harôh neupaham syedara-syedara lôn. Nyan saboh ilée. Dan bék neukheun nyoe jih si ata peurintah gob. Neukheun nan-nan lom ata nyan bahaya droeneuh. Jadi nyoe nyang lôn maksud. Bahaya droeneuh. Jadi i gob meurasa hana, ilôn ka lôn sumpah, lôn kon bin, na peugah lôn bin. Lôn kon bais, na peugah lôn bais. Nyan dideungoe lé ureuëng-ureuëng nyan. Eunteuk nyang haba droe nyan jihôi. "Kau dasar mana? Kau bilang dia bin, kau bilang dia bais. Mana yang kau dapat suratnya?" Rusak ureuëng droeneuh cit. Nyoe lôn maksud. Meunyoe neukheun, neukheun keu lôn tok, bék neulibat ureuëng laén. Nyoe neuteunak, teunak lôn tok, bék neukheun-kheun keu laén. Bahaya droeneuh. Nyoe nyang bék neupeumasalah nyang ata hana. Nyoe lagée nyang mantong, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lôn peumeu'ah cit walaupun ureuëng-ureuëng droeneuh ka neufitnah, neuba cara-cara laén, teutap sabe lôn peumeu'ah ureuëng droe. Sigoe treuk, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."